Fyrsta sinn að reynda kom mér mjög óvart. Á fyrsta deginum að þáttu að stilla okkur upp í aldursröð og ég plantaði mér hérna fyrir miðju og svo fikraði ég mig lengra og lengra til hægri og endanum að þá stóð ég þannig sem yngsti einstaklingur inn í náminu. Og svona á fyrstu dögunum að koma strax í ljós að þetta yrði krefjandi nám fyrir bæði þá sem eru kannski meira svona í þessu persónulega en eins fyrir þá sem eru í harðari greinunum. Þetta er bæði krefjandi þegar það kemur að því að gefa af sér og vera inn á þessum persónulegu nótum og eins að komast inn í tæknilegu hliðina. Kennslulotunar eru mjög fjölbreyttar og þarf að segja að eftir hverja einustu lotu að þá kem ég í vinnuna og með nýjar hugmyndir hvernig ég vil nálgast það sem ég að takast á við og velti fyrir mig hvort ég geti bætt það hvernig ég nálgast mína vinnu. Að mínu mati að þá hentar þetta nám öllum sem hafa áhuga á að bæta sig í starfi. Vilja breyta því sem í gangi í vinnunni hérna. Svo náttúrulega annar vinkill að þetta nám tegi sig vel inn í persónulega líf líka. En ég held að nám geti gagnast öllum sem vilja bæta sig í því sem þau að gera.